Ha? Sekali bukan, la taharraka illa biiznillah. Dia akan bergerak sesuatu itu kalau bukan izin Allah. Makna hijab nyoe, ya kan? Tertutup. Batas. Ha? Bintéh lah. Tertutup. Makna hijab nyoe tertutup. Makna tertutup nyoe penghalang antara tanyoe ngon Allah Taala. Ha, han troh, ha? Ha, han deuh, ya kan? Baik han deuh kebesaran Allah, han deuh keagungan Allah, han deuh nyoe ciptaan Allah, peulom. Han deuh tanyoe, han terasa tanyoe diciptakan lé Allah. Han deuh nyoe nikmat Allah, bahwa nikmat yang kita miliki hari ini diberikan oleh Allah. Han deuh nyan. Itu makna terhijab. Berarti nyang deuh bak tanyoe, buet tanyoe, kon deuh buet Allah, nyan terhijab berarti. Terhijab, kan? Buet tanyoe kepada buet Allah. Nyang deuh cit buet tanyoe, hana deuh buet Allah. Nyan terhijab buet tanyoe kepada buet Allah. Tanyoe kan lagèe nyan inoe deuh, nyang deuh cit buet tanyoe. Padahai kon buet tanyoe nyan. Nyan buet Allah. Ha. Ma geupeubuet bak tanyoe. Ma bèk sampai ureueng peugah lôn Allah tu. Nyan ureueng lôn. Bèk sampai ureueng peugah lôn Allah tu. Kan kali na Syekh Siti Jenar nyan. Watèe tanyong nyan soe nyan Allah. Ya, soe dalam lôn, soe lôn Allah. Nyoe Allah, maksud jih buet Allah. Gobnyan deuh buet Allah nyan. Gobnyan nyang peubuet nyoe kon buet gobnyan, buet Allah. Gobnyan nyoe Allah. Nyan maksud gobnyan. Kon gobnyan Allah. Tapi lagèe gobnyan nyoe buet Allah. Maka peugah buet Allah. Buet Allah maksud nyan.